এগুলি স্যান্ডেল ধান, এগুলি বিক্রি করা হয়েছে। আর হলো মরিচ, চিলি, এগুলি আপনারা উৎপাদন করেন। আপনারা এখানে বিভিন্ন রকমের অর্গানিক কোম্পানিগুলি আছে, মানে এখানে আয় আপনাদের দিবেন যাতে পরিষ্কার হয়। অনেকে অ্যাকাউন্ট নাম্বার দিছে, একটু তফাৎ দিছে, কিন্তু অ্যাকাউন্টের নাম্বারটা খোলা যাবে না। তো কম নাম্বারের দাম। এটা সরকার কিছু টাকা পয়সা দিব তো, এই জন্য আপনারা ডাকছি, এইগুলি পরিষ্কার করে দিবেন। তাছাড়া এখানে আছে আমাদের এই অর্গানিকের উপর এখানে একজন বিশেষজ্ঞ আছেন, তিনি আপনাদের সামনে বিস্তারিতভাবে কি কি পাবেন, কি বলবেন আপনাদের সামনে। Jemni do, tobo ekta ekta khe joto. Khulumkha norok jotono, tini oro program o phai manjaknai chini president, chairman tei oroni hukbar khai khai tongnai chini borokno jotono khabai khukbai norokno hambai yapharmano tini o program o phai manjakmani bagwi. Ang Tripura kok le aswk maya, haiphano ani kok buji bai no. Oro chwng phaimani khe, wngkha chwng to jotono kaisa tabuk je project choli tongmani. Bharat Sarkarni odhino kaisa project choli tongo, MOVCD hinwi khe. Mission Organic Value Chain Development Project hinwi chini Uttor Purbanchal choli tongo. Tangkhe chini Tripura bo project phai sokphaijak, 2014 ni simi choli tongo. Kwbangma jaga choli tongo. Taklai khe norokni area o select wngkha ta, norokni area o project ni bagwi kam khainai. Hwnkhe project mane tamo ki riya karwi chini muikhwtwngno chwng khaiman ebong chini je jibonni tei kisa mane chwng bahai khe o jagani hwnkhe kaham khe labh wngwi mankha. Tabuk karon tabuk chwng saimano tabuk dino naidi bithi sar rwmani bagwi sudu yongsa kuksa simi thwiya khetoni. Sate sate nini mal mata je tongnai tabuk kintu ayu komwi thangbaikha. Tamoni bagwi chwng bithi sar belai bebohar khaimani bagwi chwng abo siya. Aste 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 khe chini bwskango khoti khaio. 5 bosor, 10 bosor pore phano khoti wngyo. Hwnkhe aboni bagwi tabuk joibo chas hwnkhe nini tamo wngnai? Nini kheto nini mai rokbo hamnai ba muikhwtwngbo hamnai, nini poribesh bo susto tongnai, poribesh bo keboni kunu khoti wngya. Plus nini ko bazaro rate bo kaham manai. Tak sanani thangkha khe bui bithi rwjakya rok hwnkhe to rate kabang kaham khe painabo. Hwnkhe i aboni bagwi chwng joibo chas tei nini ha bo, nini ha kuno din nosto wngya ta joibo chas khaikha hwnkhe. Main karon khe ha ebong poribesh no bachi rwnani bagwi se o joibo chas no chwng mana laikha. Joibo chas saimakno emo 3 bosor romwi norokni o elaka o project cholina. Thik ache, 3 bosor romwi cholina. Hwnkhe 3 bosoro i Rupaisuri block ni under o norokni ko tam sanai Magrumni borok simi o jaga o sujog subida maya. Pura Rupaisuri ni borok ni jara jara joibo chas khainai, amo hai 500 jon krisok tongnai, norok hai teibo kwbangma krisok tongnai. Jaga oroni kisa, oroni kisa, oroni kisa hai khe 500 jon krisok tongnai. Borok joto thupsa khe norokno kaisa group khlai rwjaknai, group kotor khe. Mane self help group hai khe kaisa group kotor khaijaknai ta. Bono hino FPO hino ta, Farmer Producer Organization. Mane tamo krisok, mane muikhwtwng utpadon khainai rokni kaisa tamo sramwi rwjaknai norokno group sramwi rwjaknai, birat borok group sramwi rwjaknai. Hwnkhe o group ni subida tamo wngnai himale, o group jodi chwng khaima kha hwnkhe, bobishoto je kunu wngthung, o group ni bisingtwi khe chwng muikhwtwng kaimani hwnkhe phalmani jora chwng bahai khe sujog subida manwi manai, o group ni bisingtwi khe chwng group ni bisingtwi khe o sujog subida manwi manai. Karon ang tabuk sudu romdi ang yong sakuk sana bahai khe norok obo narwgwi manai, kom khe narwk manai, bahai khe norok khoti kom wngnai, aboni bagwi program training rwjaknai ta, teibo training rwjaknai. Plus hwnkhe norokno ani muikhwtwng wngmani pore bahai khe ang market o twlangnai, ba market o ang bahai khe sell khainai, bazaro phalnani bagwi ang swba bai channel romnai, ba swba bai ani sini laina nangnai, ba swba bai twlangkha ani abo market o tei kisa dam manai. Abono twi chwng o project ni bisingtwi pura training ni bisingtwi norok sai manai ta. Da kok khai khe o MOVCD project 3 bosor je cholinai, o 3 bosoro nwng pura puri tamo wngna nangnai, 3 bosor nwng pura puri sar bithi riya karwi chasbas khaima phuru. Mane nini to romwi satkani pha jaga tongkha. Sattani to nwng pura prithibi yakarwi phaigwlak. Yak kwrwi. Abo norokni rang. Kintu je borok 1000 rang bo riya, bo o 17,000 ba abo 17,000 to 1 hectare ni se 17,000 manai. Nini jodi adha hectare tongkhe 9500 manai ba 9700 hai rang manai, 8000, 8500 hai rang manai. Kintu jara jara o 1000 rang share bo riya, borok certificate bo maya, plus o nwng joibo chas khai tongkha nono rang bo rwjakya. Bujikha? Khe certificate bo maya, rang bo rwjakya. Bo just nam matro project khe kintu bo kunu subida maya. Hingke jodi ang tabuk share mani si rwliya hingke, ulo bui maphuru khe ang tamoni maya hinwi sakha hingke oro to swijak tongo record tongo. Ar jephuru norok share mani rang rwnai, bini yago pharwi slip sara kunu din rang ta rwdi. Slip rwdi, rang rwdi, slip nadi. Thik ache, kaisa slip tongnai, o slip sara kebono o slip no ta swkama de, abo se nini proman. Bujikha? Hingke tabuk omo wngkha, naidi, aro 10 lakh phunukma khe 10 lakh ni kaisa budget manai khe sorkar. Amo kaisa point. Tei kaisa ditiyo point wngkha, tabuk rwkanani bagwi ang je kunu norokni oro alu pankha, sobji pankha, haising pankha, rwkanani bagwi anaros pankha, rwkanani bagwi to gari kaisa nangnai. Daily daily gari bara reserve khaina man naman to rang pai thangnai, khe diba? Hingke sorkarni hoite norokno gari ni bo kaisa rang sanction khai rwjaknai. Thik ache? Mane pura puri rang sanction khaijakya, tabuk gari ni dam, abo mal gari si, kunu mal gari ama khairokya. Omo hai Canter gari nanani bagwi 7 lakh ni kaisa budget khainai. Gari ni dam onusare dam. Hingke aboni 7 lakh ni thangkhe ba 6-7 lakh je thangkha, 6-7 lakh ni o jaga o 50% sorkar rang rwnai, tei 50% rang norokni group ni hoite thangnai. Bahai khe thangnai abo, o norokni business cholimani hoite se thangnai. Thik ache, abo nini hoite tei thangjakya. O norokni je 5-6 jonni group swnamjakmani, aroni business cholimani hoite thangnai. Obo wngkha garini 50% subsidy manai, 50% subsidy sorkar rwnai. Tarpore titiyo number o phai sokphaio, last e chwng haising ba swlwgwi ama hairokno to chwng direct bazaro kacha mal pai phalwi khe dam kom mano, 70-80 taka, 100 taka hai mano haising, hai ba. Kintu haising no jodi chwng kaisa godown swnamjak tongkha, godown o machine tongkha khe aro chwng tamo khaima, bono haising no hurjaknai machine rok tongkha khe ba swlwgwi gura khaijaknai machine rok tongkha, chwng packet khai direct baireni market o phalwi mano, baireni. Hingke abo hai hingke tamo wngnai chini mane amdani mane chini income ni lama bangwi thangnai. Chini parani gamsa gamsa. Kaisa lama. Aboni bagwi bo 25 lakh ni budget tongo, thik ache? Bung thang nango ta. Hingke aroni bisingo sorkar bai 17-18 lakh taka, tei bad baki rang eko bank ni hoite loan ni hisabe bo nai mano ta. Ama khe choli thang. Kintu o processing unit norokni para o no achuknai amo kunu kok kwrwi hai se. Karon 500 jon para ni borok krisok tongo, 500 jon bibhinno jagani krisok abo kisajak tongo. Nini Sabrum ni tongmano, Chalita ni tongmano, o ayang tamo tamo Satchandong ni, amo hai khe tongmano. Hingke kaisa borok jaiga select khai amo hai jaga achugwi rwnai kha. Romdi Satchano pha achuk kha processing unit. Hingke norok aro norokni je haising ba swlwgwi mano nwng powder khai rwnani muchung kha khe ah jaga twlangwi godown o rwi kha khe powder khainai nwng last e hisab kitab khlai kha. Ei amo hai khe kaisa project khai tongo. Project choli. Hingke last e chwng to joibo chas khainai, joibo chas khainani bagwi to chwng sar bithi niji si ma swnamnai nogo. Hingke sar bithi swnamnani bagwi, sar swnamnani bagwi to chwng tabuk, chwng to khna khna kechu sar rok hinwi khwrwi khna bai kha. Kenjua bai sar khwnamani, swnammani nogo. Ei amo hai khe sar swnamnani bagwi bo kaisa chikonsa o table ni size ni kaisa chikonsa tanki manai. Abo 8 theke 9000 taka ni kaisa budget phainai ta protekta. Mane abo bahai khe phainai naidi, nini 1 hectare jodi jaga tong kha khe nwng saichung no tanki kaisa mano. Jodi nini 1 hectare kwrwi, nini adha hectare, nini bo adha hectare, kwnwi milogwi 1 hectare wngkha ble, hingke norok kwnwi milogwi kaisa tanki phainai hai jatta. Bujikha? Hingke 1 hectare o ekta tanki phainai. Ei amo hai khe kaisa budget sok phainai ta. Amo wngkha last porjai ni budget. Hingke tabuk chwng jodi naidi o project o kwbangma omo tongo, sujug subida tongo. Chwng jodi khai thangma kha hingke thik moto. Hingke ar tei kaisa tabuk kokni koko ang rang bo manwi paikha, kheto bo khaikha. Ang kwcharma jora bithi rwi rwkha khogwi nai. Abo hai hingke yok glak, abo bo manjagwi thana. Karon tin bar nini kheto o check up khai baijakna. Tripura ni borok waisa khainai, chwng waisa khainai, baire ni borok waisa phainai. Thik ache, baire ni jara ekdom final seal rwnai borok waisa phainai. Borok phainai, horo to borok hotel o chanai tongnai, phung ai khe sanai, omo hai borok no twlangwi thangnai. Chwng bo siya, bo borok no twlangwi thangnai. Phainai nwng sar rwjak bwle, ang bo siya. Dorong di, dada nogo pho twlang di hinwi saka. Ang twlangwi ma thangnai. Kintu ang sijak hwnkhe dada sar tara di nini rok check khai painai hinwi sai mano. Kintu ang bo siya, bo bo siya. Bo je kaisa na mo hai kaisa bumung khosawi, ei o borok nogo twi hindi hinwi saina. Hwnkhe phai nini kheto check khai jori sar bithi rwjak mankha hwnkhe ha no check khainai borok. Ha o to ekdom manjagwi thanai norok. Ha o bithi rwjak hwnkhe ha o manjagwi thanai. Buphango bithi rwjak khe bo ha o manwi thanai, ha check khai kha hwnkhe. Check khai khe manjak hwnkhe nwng o benefit pura maya wngwi thanai. Kuno din ama hai thoknani ta thangdi, hwnkhe nije se thokwi thanai, karon certificate maya wng thanai. 3 bosor pore norokno kaisa certificate rwjaknai, tin bar check up khaimani pore. O certificate bai mane nwng kaisa organic chasi hinwi nai. Joy Baba bai nwng sar bithi riya, karon emne to chwng sar bithi se riya hugo. Haiphano chwng certificate maya. Haiphano bazaro thangkhe chwng teibo se dam mulok jago. 30 taka khe rwnai de, 20 taka khe rwnai de hwnwi. Asole chwng teibo se kwbang mana nango bazar ni je mwkhwtwng tongmani se. Twmani bagwi hwnkhe chwng sar bithi se riya. Chini abo se teibo kaham. Chwng ulta teibo se mulok jago hwnkhe tei kom mano. Hai da? Hwnkhe aboni bagwi certificate tongkha khe nini malno kebo mulogwi maya. Oke, bujikha? Hwnkhe sar bithi riya karwi khaidi. Mane nwng ek kani pha khaidi, dui kani pha khaidi, kuno osubida kwrwi. Ek kani, dui kani hisabe nini account o rang manai nwng joibo chas khai phunuk kha hwnkhe swkang khaima phunuknai. Rang manwi bwswlwi pai khaima phunuknai haiya. Nijeni kaijak, nije to emne phano se kainai bwle, haising rok to nije emne phano kainai. Kai kha hwnkhe takhlai kisa chaitogwi khai kha hwnkhe norok sorkarno phunukma kha hwnkhe mane department o phunukma kha hwnkhe norok to lab manwi thanai. Hwnkhe kuno din sar bithi rwnani ta thangdi. Osubida hwnkhe chwng tongo, chwngno phone khaidi, chwng norokno bahai khe bithi swnamjaknai, bahai khe sar swnamjaknai, abono to training rw phainai no. Tarpore phano kuno jaga bujiya tongkhe teisa personal babe phano swngmano, kuno osubida kwrwi. Ar eko sir no, sir to tongo, buino office o thangwi swngmano, ba norokni chairman ni bisingtwi ba swngmano, je omo hai, omo hai rog wngwi tongkha, omo hai wngwi sakha. Chwngno phano mane personally ba swngwi mano, kuno osubida kwrwi. Thik ache, chwng anytime norokno je kuno somoi sanai, norokno help khainai. Bujikha de, o project 3 bosor romwi cholnai, 3 bosoro tamo tamo benefit manai amo to sai khna rwkha, ebong 3 bosoro norok tamo tamo ma khainai amo sai. Ar sudu ang saichung khaimani bai wngya. Ani gana gini.